Hay ocasiones que nos tocan cosas que son relativamente fáciles. Vean esto, se quejan de un ruido. Mira, eso evidentemente es el blower motor. Miren, nomás le bajamos aquí y ya no se escucha. Ahí se escucha toda la vibración. Ya quitando la tapa es más evidente, miren. Ahí ya cambia el sonido. Ok. Pues parece que no va a ser el blower motor. Miren, se quebró esta pieza de la compuerta. Andaba aquí y lo más probable esto es lo que provoca el ruido. Bueno, lo voy a quitar esto, lo voy a volver a instalar y vamos a ver qué show. Pues sí, era eso, vean. Ya si le subo aquí, le subo a todo, ya no se escucha el escándalo de antes. Eso ya es normal. Todo por esa pieza que se quebró. ¡Qué loco!